Ang namimiss ko siya sa iya, marinom siya sa mga magurang, sa mga tugang. Pag iyaon ito digdi ko. Siyempre gusto kong sabi na, tay padangat ka, padangat may ikayaon na kami. Mahal kita, ma. Salamat na lang mas sa pag-alaga sa mo. Dawa may ka na padangat may ka ma. Mga kapuso, naging mukha na po ng Pilipinong naipit sa sistema si Michelle Silvertino. Siya po yung masawi si Michelle Silvertino habang naghihintay ng bus pauwi sa kanila sa Camarines Sur. Noong June 5, 2020, namatay si Michelle. Sa kagustuhan niya makabalik dito sa Barangay Burabod, 5 araw daw siyang naghintay sa isang overpass sa Pasay City malapit sa bus terminal. Pag uli kayan digde, may nakuha pa dayan yung papel duman sa burubag na itong uraklay niya baga. Sabi na ako ngayon si Michelle Silvertino, single mother, may aki ngayon akong apat. Tapos iyo to, naghagan man ako ta naning tabang, mayo man nang gustong tumabang. Makulog sa bota. Tigharagadan kong tabang, di lamang mo. Tara akong tabang. Nagpapasalamat ako sa nagtabang sa kuya ning ako Bicol sa mga piktaraon niya para sa mga makuapo ko ining mga panindang sari-sari store para ipag sa mga aki alalay sa pag-eskwela ninda. Kaya dakula ko pong pasasalamat sa ako Bicol parte lista yaon ang tabang ninda para sa Samuya. Sana po bahala na lang ang Diyos na magbalo sa Indogabos. Ako po nagpapasalamat sa imo Congressman Elizalde ko sa tinaumong tabang na tindahan. Nagtatabang sa pangaraal daw na pagbuhay mi. Dakula po ning tabang sa mo yung magturugang. Ang tabang kang ako Bicol. Ay ako ang kung Congressman Elizalde ko. Nagpapasalamat po ako Congressman sa dakulang tabang mo para sa kuyang pamilya, sa kong makuapo. Sana po dakul pa kamong matabangan na arog mi. Habang nabubuhay kami, dahil kami makakalingaw sa imo.